Lok sungsadi. Acha tini tabuk sanja jora wo tini ni main press meet ni norok je chuno nuhunma. Main reason tamo obono tui kisa explain khai chuno cycle ni gati. Acha hambai norok nobo media personal no daga phai seno kisana ni bagai phai mani bagai lokorok no ba hambai sini jato press meet no nai tomani bagai angkok sanen sekang na kisa sini mari riri bayi na sini wi borok no ayung naro asuk nei kha takuk dorson riang di pramothani leader tei obong kha takuk philips bo di pramothani no central committee ni bo adong tei obong kha takuk heden riang ke bobo di pramothani tongmani no pia tini je press meet khaika sung bani bagi na sung khayo abono ulo sawana ke ang bohaino ang rangsa kathang da borma rangsa kathang deno kamchon puni boro ram siniwo ke an official bu sona saram da borma ang bohaino tipramothani general secretary te obong kha sini tako kumar songkor obo kamchonpur block committee ni president tipramotha te obong kha sini tako pronendro riang bokai 10 da sabjuna ni chairman ke te ukluk ro tomo asu sahari mandi bogo joto tipramothani borok ke sungtini oro je press meet khaimani kha salkisa sekang lukurok saiman khana BNPT ne Bru National Party of Tripura ne kaisa party songsajaka obo oje party abo songsajak manotiye chini borok rok jotono abono nainai mani bisingtei mane abo chade sakha chaya nainai mani bisingtei sawi mankha abo tabu gothokya ne sawi chini oje BNPT rok ne hunjiwana borok abono taisa deserve khlai nakha abono tui jeng borok no tini teisa jeng haino hai tipramothawa jeng lamjak soknani bagai borok no tini ni sini jeng teisa haino hai tipramotha thansa nge samkhainani bagai jeng borok no yasak sogo o yasak sokmani panda karon saimano jeng sanani thangka hangkai thansa tabuk naikha hangkai o thansani borok rok je jagao khatung khaja khlai tipra hani borok rok chini tipra sarok jotono thansano tei tabu bubagrano bufang ne jeng jotono kphawi tonglainyai chini bedek ni hamari manani bagai abono jeng tabu chini tipra sa jeng kono saimenya jeng brubo saimia jamatia bo saimia bangali bo saimia nini panjabi bo saimia jeng kono kon saimia jeng kaisa simino saimano abongkha chini tipra sa jeng thansa o thansa khaimani bisingtui bubagrani thaniwa jeng kphawi tonglainyai bubagra jini dopharok no fiok mani bagai botabu joba khlai tongo o joba o jeng jotono phan baksa khlai phan rolaimani bisingtui botabu jini greater tipraland eba tipraland ni joba o joba no jeng jesakatono bubagrani yatui success khlainai jeng bubagrano jeng tabukbo bubagrano no jeng bupha nei wansugo abon bagai o bubagrano chini kaham hamya wansuknai jeng wansugya jeng khai bubagra bai thansa sini khlai kphawi tongnai buphanga tai o buphang ngai jeng bubagrano phan runai o phan runani babino jeng jata tipramothani kagai Bru National Party of Tripura ne je asakya abo borok bujiwi mane borok abono deserve khlaikya jeng abono teisa kha kaham bai khlai tipra sarok jeng tipramothaya tipra sarok borok no teisa haina hai obu phango kpharai rfaikya bini hamari manani engkai jeng abono sanamo songo tab obo hai khlai kono tipra sa bedek rok kono dina phana kaknani bagai sakta thadi jeng kono dina phana sekaya jeng thansa ke tongnai agiwa jeng kaglai khulai ngai tongma siani bagai jeng tabuk saiman kha jeng no bubagra jotono tuidoloi botabuk jotono thansa khlai tongo aboni bagai bubagrani thaniwa jeng thainani nangkai thainai thangna nangkai thangnai aboni bagai aso bawa jeng bahaino
सामि लोंनाय बुबाग्रानि जबाव बुबाग्रानि मोखां खरां नासिगै बुबाग्रानाव चिनि बुफा नै वानसुगै जों आबोनि बागैनो ताबुक तेवेसा हायनो हाय थानजाख्लायै जों ताबुक चिनि ब्रु नेशनल पार्टी अफ त्रिपुरा जे सोबाय थांमानो जों यासाक सब दिनै त्रिपुरा मावथानि जों यासाक सब हामबाय